Louis-Henri Lecomte écrit dans la chanson du 1er janvier 1879. La critique n'a pas seulement pour but la confirmation des renommées. Son devoir principal est, au contraire, de placer avant tous, à côté des maîtres, les laborieux apprentis que conduit l'amour du beau et que peut grandir la ferme volonté du bien. Ernest Sébroux est né à Lusignan, petit village du Poitou, le 28 septembre 1840. Sa famille était pauvre, le pain emplissait rarement la huche, et le bois manquait souvent au foyer. Le père, maçon puisatier, n'avait ni le loisir ni les moyens d'envoyer son fils à l'école. Il l'employait plus volontiers à ramasser, pendant les hivers rigoureux, des branches mortes dans les forêts. Charme irrésistible des premières années, Sébroux a gardé de son enfance misérable un souvenir reconnaissant et attendri qu'il a fixé dans sa poétique chanson des rives du Clin. Las de végéter dans une campagne, la famille Sébroux alla s'installer à Tours. Là, l'enfant fut envoyé à l'école mutuelle. Mais les difficultés que les siens éprouvaient encore à vivre lui inspirèrent bientôt une résolution héroïque. Un jour, Sébroux ne parut point à la classe. Le directeur se hâta d'en avertir les parents, qui préparèrent une correction vigoureuse. À l'heure du souper, l'enfant reparut, et, simplement, « Mère, dit-il, en posant sur la table 10 gros sous, voici ma première journée de travail. » Comment répondre à cela? Par de grosses larmes et des caresses. Les parents ne s'en firent pas faute. De Tours, où il fut typographe, relieur, Sébroux accompagna sa famille à Paris. Il y devint régleur, enfin imprimeur, accomplissant son destin qui était, ainsi qu'il le dit lui-même, de noircir du papier toute sa vie. Un travail manuel incessant rend l'étude difficile. À 15 ans, Sébroux savait à peine lire. Mais un désir ardent de s'instruire le conduisit aux écoles du soir et lui fit dérober au sommeil tout le temps nécessaire. Il suivait assidûment les cours de grammaire et de dessin. Bientôt, son professeur de français, remarquant en lui certaines dispositions à la poésie, offrit de lui enseigner gratuitement le latin. Ces leçons précieuses durèrent 2 années, au bout desquelles Sébroux traduisait couramment les historiens et les poètes. Le dimanche, par distraction, il achetait des couleurs et barbouillait les murs du logis paternel. Nous avons parlé des dispositions de Sébroux pour la poésie. Sa jeunesse besogneuse dut à la muse plus d'un rêve consolant. À 16 ans, il composait sa première chanson et la portait à l'éditeur Durand, un lycéen d'alors. Être publié, quel rêve! Et comme le cœur battait au jeune rimeur en montant l'escalier du libraire, Durand lut les couplets, se déclara satisfait et promit de les faire imprimer. Puis, se ravisant, « Votre chanson n'est pas complète, » dit-il, « ce passeur qui vit entre le ciel et l'eau, ivre de soleil et de liberté, c'est très bien, mais ajoutez quelques vers d'amour, que ça finisse par un mariage. Je vais chercher ce couplet, » dit le poète. Il reprit sa chanson, et la garda. Quelques années plus tard, Sébroux devint amoureux, ce qui contribua puissamment à développer ses goûts littéraires. On ferait un volume avec les billets rimes échangés alors entre lui et son ami Dubois. Ce poème intime, plus heureux que la chanson du passeur, eut pour dénouement un bon mariage. Les terribles événements de 1870 imposèrent silence à toutes les muses, navrées cependant de voir la guerre civile succéder à l'invasion. Sébroux ressaisit sa plume. Le 21 mai 1871, il improvisait et faisait imprimer, au bruit des fusils, une touchante invocation de la France. Oh, qui donc mettra fin à tant d'ignominie? Qui donc, établissant une sainte harmonie entre tous les humains, sera la vérité, la sagesse profonde, le flambeau bienfaisant qui doit guider le monde vers de nouveaux chemins? Une période trop longue de représailles suivit la victoire lamentable des Français sur leurs frères. Le temps n'était certes pas aux rêveries, et Sébroux avait grandement raison de répondre à ceux qui l'engageaient à chanter. Lorsque j'ai vu, profond dégoût, honte pour la raison humaine, le sang coulant à plein égout se mêler aux eaux de la Seine, quand je vois des orphelins nus, les yeux attachés à la terre, appelant et pleurant un père qu'est là, ils ne reverront plus. Enfin, quand je vois à cette heure,
Tant de misère. Je gémis, je suspends mes chants et je pleurais sourd les malheurs de mon pays. Mais quel poète se pourrait résoudre à l'éternel silence? En 1872, Chebroux collaborait à la Ligue des poètes. Et, pour se venger des misères endurées pendant les 2 sièges, flétrissait, dans sa chanson des Veuilletins, les ténébreux artisans des malheurs publics. Les échos parisiens sollicitèrent bientôt son concours. Il l'accorda par ses vers énergiques. Mes bons amis, dans vos échos, vous voulez aujourd'hui qu'avec vous j'entre en lice. Lutterez-vous pour ces 3 mots? Liberté, progrès et justice. Serez-vous le fouet cinglant les abus? Serez-vous le flambeau qui répand la lumière? L'or, amis, sous votre bannière, comptez un combattant de plus. Vers cette époque, Alphonse Leclerc conduisit Chebroux à la lice chansonnière. La Ligue des poètes venait d'être condamnée pour avoir publié des chansons politiques. Chebroux, prenant texte du jugement, rima ce conseil à l'adresse de ses frères en poésie. Vous me direz, je vous entends, qu'on ne saurait toujours se taire, qu'aujourd'hui d'adroits prétendants vont, chut, ce n'est pas votre affaire. Pour relever votre pays, à la Vierge offrez un cantique. Mais croyez-moi, mes bons amis, ne faites plus de politique. Un mois après, mars 1873, Chebroux était reçu membre titulaire de la lice. La même année, on le chargeait du secrétariat qu'il conserva jusqu'en 1877, où la présidence lui fut décernée. Il est d'usage, à la lice comme au caveau, qu'un toast en vers contenant l'éloge de la chanson soit prononcé, chaque mois, par le poète qui préside les banquets. 12 fois de suite donc. Il lui faut rajeunir par quelque originalité de forme ou de pensée un thème rebattu. Veut-on savoir comme Chebroux triomphait des difficultés du sujet? Qu'on lise ce portrait charmant de la chanson française. La présidence de la lice étant vacante, Chebroux en accepta complaisamment le fardeau pendant les 8 derniers mois de 1878. Et c'est à son refus, seul que le pouvoir ne lui a pas été continué pour l'année qui commence. Les poésies de Chebroux, strophes, toasts ou récits, sont jusqu'à ce jour plus nombreuses que ses chansons. Mais ces dernières se recommandent par un coloris, une élévation, une verve rare. Nous citerons, parmi ses œuvres les plus connues, Il faut que je passe, Le concert bachique, Mes illusions, Les rives du Clin, Veuilletin que je vous aime, Le printemps qui s'éveille, Salut aux voyageurs, Chantons, Les 3 couleurs, La fête du travail, Premier chagrin, Le vin français, L'hiver à ses beaux jours. Plusieurs de ces chansons ont été mises en musique par l'auteur même. Darcier, Collignon, Blasini, Vaudry, et Chalier, ont écrit pour les autres des mélodies nouvelles, recherchant surtout les succès difficiles. Le poète a donné peu de choses au concert. Madame Borda et Pacra lui doivent cependant quelques créations heureuses. Chebroux possède aujourd'hui une imprimerie achalandée. Il est de plus dessinateur et quelque peu peintre. Entre une femme aimable et un fils déjà grand, sa vie s'écoule, laborieuse et paisible, parti à l'atelier, parti au grand air, car il a déjà pu réaliser ce rêve de tout Parisien. Une maison de campagne. Charles Vincent fit jadis collaborer Chebroux à la chanson française. Le rédacteur en chef de ce journal, Coligny, s'éprit du nouveau venu et le présenta partout comme un bon chansonnier de l'avenir. Mon cher Coligny, disait Chebroux, vous me faites souscrire là un billet qu'il me sera difficile de rembourser. Pourquoi donc, n'est-il pas en fond d'esprit et de poésie? Parce qu'il a fait déjà. Préjugeons ce qu'il peut faire encore. S'amuse, un peu trop bucolique, entonnera quelques jours les refrains mal complets alors. Le talent chansonnier de Chebroux n'aura, dans le présent, nulle comparaison à redouter.